Dalawa na ba kami dito? Dito, dalawa na? Dito, tatlo. Tatlo.
Hah? Wala pantay din. Dalawa muna.
masih halal tadi. Dalam bawa kita aja maaf ya. Maaf ya, maaf ya, agak maaf ya, akbar wajib jalan, maaf ya, rara berjalanan sering diferensi halaman itu akbar maaf ya pak, maaf ya jalan rara alih kelancar kita
Dito. Ayaw mo dito. Dito. Parang mukha mo. Nakamahiya na kasi.